Hei, Rich yma o Bocsŵn a Ynys Môn a chroeso i gyfresu o fideos ar sut i ddysgu chwarae'r ukulele'n hawdd. Rita, gwers rhif 8, ac yn y wers yma, da ni'n mynd i sbio ar bob dim da ni'n gwneud o gwers 2, 3, 4, 5 a 6. So, dwi'n chi sbio nôl ar y fideos yna i gyd, ac ar y cordia, da ni'n gwneud bob dim at ei gilydd. So, sut da chi'n meddwl? Sut dwi'n mynd i wneud bob dim? Wel, mae'r cordia da ni wedi defnyddio yn y fideos cynt wedi helpu ni cyfansoddi a creu can. So, cyfansoddi ydy wneud caneuon i fyny yn defnyddio'r cordia da chi'n wybod. So, da ni'n mynd i gychwyn efo A minor. So, os da chi'n cofio'n iawn, oedd A minor ar yr ail fret ar y string cynta. Ond yn lle chwarae A minor efo bys cynta, da ni'n mynd i chwarae fo efo'r ail, a na dditha chi pam wedyn. So, dwi'n chreu bys ail fys ar yr A minor. Da ni'n mynd i chwarae hon 4 gwaith. Hyfryd. O A minor wedyn, da ni'n fynd i F. So mae hon yn lot hawsach oherwydd bod hanner F di wneud yn barod wrth chwarae'r A minor. So ar ôl ni chwarae A minor, o da ni'n gorau neud wedyn, di adio'r bys cynta ma, ar fret cynta, trydydd string, a da ni ar F. So ni'n neud hyn eto. So dyma A minor, ar ôl ni chwarae A minor 4 gwaith, da ni'n adio'r bys yma ar y fret cynta, trydydd string, a da ni'n cael sŵn F. Hyfryd, felly'r dau yna fe gilydd. A minor gynta, wedyn F. So, sylwch o'na gap bach o fanna, so mae hwnna'n helpu i roed y bysedd ar. So, os da chi'n dysgu symud o cord i cord, mae'n bwysig bod chi'n gadael gap. Peidiwch ar rysio ddim byd. So, os da chi di ymarfer hon, a mae'n gorau llifo'n braf fel hyn. Hyfryd. So, o fanna, ar ôl chi ymarfer hwnna i gyd, A minor, gadwch gap, i F. Wedyn mae'n amser mynd i C. A beth am di wneud? Da ni'n defnyddio trydydd bys ni i chwarae C. So bod y bys yn mynd i fama, a da ni'n tynnu'r gweddill o'na. So wnaeth chi weld hwnna? So da ni ar F, da ni'n mynd o A minor, i F, i C. So dyma C. So ni'n gyd efo'i gilydd. A minor, F a C. Ie, A minor, F, a C. Wel, G ydy'r cord ola da ni'n mynd i chwarae yn y cyfansoddiad yma. Mae hon yn mynd i fod bach yn tricky, i fynd o C i G. Felly dyma ffordd hawdd i wneud o. Oherwydd da ni ar C hefo'r trydydd bys, da ni'n mynd i codi'r trydydd bys un string i fyny, so fe ar y trydydd fret, trydydd string, a mae hein wedyn yn dod yn fyw, okay? So maen nhw'n mynd ar yr ail fret, ail string, a hon ar yr ail fret, 4th string. So neu hyn eto. So da ni ar C, so mae hon yn mynd i fyny, a fydrith hein hwcio gwmpas, da ni'n cael sŵn G na. So o C, yr newid yma sy'n mynd i cymryd lot amser i ymarfer, ond daliwch ati, mi gewch chi gyd. So dyma ni i gyd, y cyfansoddiad, A minor, F, C, G. Dyn ni'n barod? Da iawn. Hefo fi ywan, ar ôl 4. 1, 2, 3, 4. Hyfryd, da iawn. So deliwch ati, a gwneud drosodd. Da chi'n repeatio fe chi. So A minor, i F, i C, a wedyn i G. 4 gwaith yr un. So dyna ni, cyfansoddiad.
Diolch yn fawr iawn am wylio a dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau. A cofiwch dal ati i ymarfer chwarae'r ukulele, mae'n hynod o bwysig. Reit ta, os da chi eisiau mwy o gynnwys fel hyn, cliciwch y bwtwm subscribe, neu gewch chi ddilyn ni ar Twitter a Facebook, gewch chi weld link yn y disgrifiad isod. A tan y tro nesaf, diolch yn fawr iawn, ta-ra!